Zoréol. Zoréol. Mé sa, i anploi souvan, mé... I anploi souvan, mé demoun i koné pa kosa i vé dir le sans la, an fin de kont. Le sans, le mo la. Le mo la, sa sé, ki la invant sa ? François Saint-Omer. François Saint-Omer la fé nésans sa, bin. Le mo zoréol lété itilizé pou dir bann kréol i fé lé zorèy. Sé sa, moin mi konpran konmsa osi, moin. Oui. Mé se mo, néna ta so bat koz si le mo la, néna pi di, oh. Oui, mé sé le mo la invant sa, li la donn le sans, in mélanz. Hein ? Oui, mé apré, an glisan, parske demoun i koné pa le sans, zot i donn in ot sans, zot i di, bon, bann demoun lé, in papa, in momon, zorèy ou kréol, mélanzé, zot i di zoréol. Mé la tonm bon osi, pou gingn di kosa zot i lé, la ansèrv le mo la pou reprézant zot mélanz. Oui, zot la dévié le mo, mé le sans, le mo a lorizine, zoréol, i vé dir bann kréol ki té fé lé zorèy. Oui. Ki té... Si, si. Voilà, sété in bo, in pé mokataz, an fin de kont. Sa mèm, sa mèm. Sé vré ke a lépok François Saint-Omer la invant sa, lété kan mèm in mod de fé lé zorèy, oui, oui. Sété, mé dan kréol té, kréol té koz pi son lang, kréol té oubli son manièr, son afèr.